بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, i yeṭṭafaren nnuba d teswiɛt-agi, daxel tmurt, i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi i tuzzel lɛada, nuɣal daymen ar nnuba-agi, ar tedwilt-agi, i yesqerdicen s warrat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen yeɛnan lumuṛ n ddin, ḥetta lumuṛ ula d nnaṣiḥa i nettekki deg-sen, yerna s lferḥ d ameqqran i ttekkin lmacayix-nneɣ d lasatida d ddakatira i tririt lewjab acerɛi, u lewjab n tcerɛit, ḥetta lewjab i yessemlilin ṣṣwab d lmeɛqul. I tikkelt nniḍen, inebgi-nneɣ, lḥerma-nneɣ, Dduktur Buɛlam Ǧuhri i tesdawit n Bgayet, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Allah yesselmek a ccix, Allah yelmek. Ad nkemmel kan s sswalat-nni i d-nebda ledwar iɛeddan. Yella yiwen sswal iceggeɛ-it-id yiwen, yerna iḥeyyer aṭas n lɣaci, xerṣum wigi tteddren berra i lexla. Afu Rebbi, aynat, afu Rebbi n uqjun deg yexxamen. Mi akken nekkni ad nestaɣel lfurṣa-agi bac ad aɣ-tǧawbeḍ akk ɣef ayen ay yesɛun aqjun deg uxxam-is, i ttrebga neɣ i ttrebga, d acu teqqar ccerɛit deg-s? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وما توفيقي إلا بالله. Idan, tamsalt n uqjun d yiwet n lḥaǧa i yellan, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam icar-d ɣer ɣur-s belli lmalaykat ur keččment ara axxam ma yella yiwen yekseb aqjun. Umbeɛd ad d-nas ɣer lasbab f acu ara yekseb aqjun. Aydi, aslugi, aṭarus, lmuhim, kul yiwen amek i s-iɣɣar. Mi ara yekseb yiwen aqjun, lazem ad t-yessufeɣ berra i wexxam. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا تصاوير. Bac yiwen ad yessanef, yeɛni, ɣef yiman-is tamsalt-agi, belli yezmer lḥal ma yella yekseb aqjun, atan yexṣer akeččum n lmalayka ɣer daxel n wexxam-is. Yiwet tikkelt, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iwɛed-it Jibril ad d-yuɣal s azekkuyen, yusa-yas-d am ass-a, yenna-yas: ad k-id-uɣaleɣ azekkuyen. Iruja-t Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ur d-yusi ara fi dalik lweqt. Iffeɣ Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iɛawed yeqqel-d, iffeɣ, iɛawed yeqqel-d, iffeɣ, iɛawed yeqqel-d. Tenna-yas Ɛica: acuɣer i tqellqeḍ akka ya Rasul Allah? Yenna-yas: d lmuḥal Jibril yexlef lweɛd yid-i. Ɛelmeɣ belli yella kra. Yettḥuf zdaxel n wexxam, armi i iseqqef akka yiwen n weḥlas akka, yufa yiwen uqezwaḥ. Teqqarem aqezwaḥ a ccix? Aqezwaḥ, la, aqjun d amecṭuḥ akka, iǧerrew akka, yufa-t, yeẓra d winna, iruḥ-d imir-nni yessufeɣ-it, yusa-d imir-nni Jibril ikcem-d, umbeɛd Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: إن جبريل لا يدخل بيتا فيه كلب. Yeɛni, ḥetta d Jibril yellan, yeɛni, من الملائكة المقربين, وما بالك, yeɛni, widak yellan seddaw, yeɛni, n lqima n Jibril ɛalayhi ssalam. Yeqqim, hal ya tara yiwen iǧuz ad yekseb aqjun neɣ ur iǧuz ara? Anɛam, wayi d lḥayawan, ɛla kulli ḥal, i yellan yettxalaḍ, ɛla kulli ḥal, amdan, beṣṣeḥ yiwen ad iḥader, yeɛni, zzig-s mliḥ, liannu ḥetta neɛlem belli walaɣ lkelb, ileddayen n uqjun d nnajasa. Mi ara yili yiwen, yeɛni, matalan, yettweḍḍa, yelleɣ-it-id, yeɛni, matalan, ṭṭar-is, imceḥ-it akka uqjun-nni, lazem ad issared amkan-nni, mačči lazem ad iɛawed luḍu, lazem ad issared mliḥ, yeɛni, ad issizdeg amkan-nni, i wakken ad ikker ad iẓẓal, ma yella yeẓẓull akkenni, atan taẓallit-is, yeɛni, tebṭel. Idan yiwen ad t-ixdem berra i wexxam, sin akkin ad iḥader iman-is mi ara yili xaṣṣatan d lwaḍi i yella. Ma yella matalan d netta i yellsen aqjun-nni ur tuqiɛ ara, walakin asmi ara yili d ileddayen n uqjun-nni i t-id-imekknen, i t-id-issaɣen, lazem ad ten-yessared, ad yessizdeg, yeɛni, amkan-nni. Tura teqqim tamsalt ad yekseb yiwen aqjun, lḥadit iṣerreḥ-d f tlata n lasbab. Iqqar-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من اقتنى كلبا أو من كسب كلبا من غير زرع أو صيد أو حراسة فقد انتقص من أجره قيراط كل يوم، وفي رواية قيراطين كل يوم. Yeɛni lqirat, lḥaǧa, yeɛni, yellan lwezn-is d ameqqran. Amzun yettawi yiwen n litm ara yilin, walu kan txedmeḍ azal n lqirat n lḥasanat, u yella yiwen lḥadit iṭnin n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi ara icehhed yiwen lǧanaza, ad as-ifk Ṛebbi qirat. mi ara yeched lǧanaza, u ad irnu ad yeqqim arma temṭel, yeɛni lǧanaza-nni, ad s-ifk Ṛebbi qiraṭayn. Nnan-as: "وما القيراط يا رسول الله؟" قال: "مثل جبل أحد من الحسنات." D idurar n ttwab. D idurar n ttwab. Idan, asmi ara yili yiwen yekseb aqjun, mebla ma tella ḍḍarura i wakken ad t-yekseb, ibder-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, yiwet, yiwet. Ibder-d Nnabi عليه الصلاة والسلام كلب الزرع وكلب daɣen الرعي. Yeɛni yiwen imlek-it i wakken-nni ad iṭeggi, ad as-iɛass matalan nneɛma, neɣ iṭeggi ad as-iɛass lmal, matalan. Ibder-d Nnabi صلى الله عليه وسلم كلب الصيد. Win yettṣṭaḍen, yettḥuf-d, yeɛni, lefrisa, matalan, neɣ lḥaǧa n lɣerḍ deg berra. Ibder-d Nnabi عليه الصلاة والسلام كلب الحراسة, yeɛni ara k-iɛassen ɣef umkan. U dayi daymen, mi ara yili yiwen ixdem-as amkan berra, yeɛni, i wexxam. Tura ad d-ibder yiwen, بعض العلماء, من غير wayagi ur ilaq ara. I ccbaḥa, i zzux, tinna ma zeɛma aql-aɣ nekni d lumma i yellan nettemɛamal lwaḥid d lḥiwan. Naɛam, deg ddin-nneɣ, yeɛni, الإحسان إلى الحيوان ورعاية الحيوان meṭlubit. Tameṭṭut-nni i ikesben tamcict, tɛedda, teɣleq fell-as yiwet n texxamt, teqṭeɛ-as ad teffeɣ ɣer berra, tɛaqeb-itt lammi temmut, ad tt-issekcem Ṛebbi ɣer tmes n ǧahennama ɣef lǧal n wannect-nni, tettwakkes-as ṛṛeḥma deg wul-is, lɛeṭf ɣef lḥayawan yella. Inawen akken aman i uqjun. بارك الله فيك. Winna i yufan aqjun matalan deg berra, yessalha-t, netta yella daɣen di ṣṣeḥra, yufa lbir, umbeɛd yeffeɣ-d ɣer berra mi yeswa deg lbir-nni, yufa-d aqjun-nni yessalha-t, itett-d akal. Yenna-yas: "Iṣab-it ayen i yi-iṣaben." Yettaṭer ɣer daxel n lbir-nni, yettabba arkas-is deg uqemmuc-is, yettawi-yas-d aman, yettali-d, yettaṭer, yettawi-yas-d itess uqjun-nni. Yenna-k Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: "فنظر الله إلى عمله فشكره فأدخله الجنة." Iwala Ṛebbi lxedma-ines, icekkeṛ-it ɣef wannect-a, d acu i s-d-yefka d lǧaza? Yefka-yas-d lǧennet, tgara n wannect-nni. Yeqqim, بعض العلماء qqaren-d, yeɛni, amek ara nexdem lwaḥid بعض الآيات anida Ṛebbi سبحانه وتعالى ithbet belli ṣṣaliḥin kesben iqjan. Matalan, أهل الكهف, ha? "إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى." Ṛebbi iqqar-ak: "وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد." Yenna, umbeɛd mi d-ibder lɛadad-nsen, yerna yessuli-as Ṛebbi ccan uqjun-nni, yenna-d: "سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم، ويقولون خمسة وسادسهم كلبهم رجما بالغيب، ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم، قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل." Walakin ur ithbit ara belli yezdeɣ did-sen deg uxxam. Wa widak-ayi daɣen mi ffɣen ruḥen ad safren, lɛella wwin aqjun-ayi yid-sen, i wakken-nni, yeɛni, rubbama ad steḥṛsen zzi-s, yella lweḥc, yella wuccen, yella uḥelluf, yella uɣilas deg ubrid. Fa d lɛalama, yeɛni, annu yezmer ad d-yesriḥ aqjun, akken nwala aqjun n ṣṣyada, yettesriḥ-d, yeɛni, lmal n lḥiwan iḍnin ɣef lbeɛd. Fa idan, lɛella balak lɛulama rran-d, yeɛni, s ssebba-ayi, mi d-nnan, yeɛni, lkelb-ayi, aqjun-ayi n أهل الكهف, yella لحاجة، لضرورة معينة, mi ffɣen ruḥen ad safren, kecmen lɣaba, wwin yid-sen aṭarus-ayi neɣ aqjun-ayi, i wakken ad ḥeqqeqen, yeɛni, ضرورة من الضرورات. Fa idan ma yella yiwen yekseb aqjun i wakken ad s-iɛass lḥaǧa, yemken ad iɛass, walu kan ad iɛass axxam, lmuhim lazem ad ixdem ttawil annu ur t-id-iggar ara ɣer daxel n wexxam, i wakken-nni ur s-ittruḥ ara lqiraṭ, وفي رواية القيراطين، والحديث في صحيح الإمام مسلم وصحيح الإمام البخاري، وصحيح الإمام البخاري ومسلم يهضر في القيراط، tinna القيراطان، الحديث في صحيح الإمام مسلم. إذن اختلفت الرواية، إما قيراط يا إما قيراطين من الحسنات ara s-ittruḥen, ad d-ijennu yiwen deg tẓallit, ad d-ijennu deg ṣṣiyam, ad d-ijennu deg ṣṣadaqa, deg lḥasanat, u netta yekseb aqjun, atan, yeɛni, am tcekkart-nni yeflan akkenni, yefla-tt s wadda, acemma ur d-ittɣima, yeɛni. Ma yella yekseb aqjun للضرورة, ad s-iɛell amkan berra i wexxam. Ḍḍarura ya imma d lḥirasa, ya imma d ṣṣid, ya imma akken i d-nenna, yeɛni, zzerɛ, yiwet n rriwaya zzerɛ, yiwet n rriwaya-nni n ṛṛɛy, كلب رعي. والله أعلم. Ad k-yeɛfu Rebbi a Docteur. Amin, ncallah. Ssual wis sin, yiwen n gma-tneɣ yesteqsay, balak teḍra-yas-agi, yenna-k, acu i ilezmen win ifesxen lxeṭba-ines? Iruḥ ixeṭb-d yiwet teqcict, balak lxeṭba-agi, balak xedmen lfatiḥa, akken iẓẓul lḥal ar ɣur-neɣ. Umbeɛd, Anɛam. Liḥtimalat. Anɛam. Baɛd fesx lxeṭba, yenna-d acu yelzem nekki, ماذا يترتب علي, acu yellan fell-i? Lxiṭba, a ccix, yeɛni, d lweɛd s zzwaǧ. Nekkni ma yella iqsed-d s lxiṭba belli yeṭra lɛeqd, hadik ḥaǧa weḥd uxra, yeɛni. Wa innama ma yella mazal ɛad ur d-iṭra ara lɛeqd, sawa lmadani neɣ lɛeqd lɛurfi, yeɛni akken nxeddem lfatiḥa, akken i neqqar, ur fettḥen ara. Dayi, ma yella d tameṭṭut-nni yenneqlaben, yeɛni d nettat i s-irran lqecc-is, ad s-terr kulci, anagar, yeɛni, ayen i yellan, yeɛni, ur tezmir ara ad t-id-terr, d ayen testehlek-it. Iwi-yas-d rriḥa, iwi-yas-d lmakla, kada, widak i ur nettarra ara, walakin ayen illan ikkel d lhadaya i s-d-iwwi, d taxatemt, d sesla, ifka-yas ṭumabil, ifka ayen i s-iwwi ikkel, yeɛni d lhadaya, ما لم يستهلك من الهدايا, lazem ad s-t-id-terr. Ma yella d argaz i yenneqlaben, d netta i ifesxen lxiṭba-ayi, ad s-yeǧǧ kulci. Ur yesɛi ara lḥeqq ad s-yini, err-iyi-d ɣer dayi ayen i m-d-wwiɣ. Wagi, ma tella d lxiṭba. Barakallahu fik. Ma yella wagi yeḍra inebran, yeḍra ṭṭalaq, قبل الدخول، قبل Barakallahu fik. Tayi d lḥala tis snat. Tayi d lḥala tis snat, anida xedmen lɛeqd. Ya imma d lfatiḥa, nsemmi-as lɛeqd ccerɛi neɣ lɛeqd lɛurfi, lɛeqd lmujtamaɛ, xaṭer lɛeqd lmadani yennulfa-d taggara-yi kan, ɣur-s lqern aya ma rubbama, asmi d-ikcem l'état civil, ineẓẓem tamɛict n medden, walakin yella lɛeqd lɛurfi, ad ɛellen lfatiḥa, ad awin ccix, ad bedden ccuhud, ad semmin lmehr matalan wagar-asen, wa ad msiqbalen, lwali n tmeṭṭut, ila axirih. Ma yella yeḍra-d lɛeqd, dayi lazem ad yili ṭṭalaq iban. Yeɛni ad t-id-yenṭeq wergaz-nni. Ya imma ad s-d-jemɛen, matalan, akka ma yella d tameṭṭut ara d-yennebrin, ad yili d lxulɛ. Idan ad s-terr kulci. Ad s-terr kulci. Ma yella d tameṭṭut, ad yeḍleb ttaɛwiḍ. Yezmer ad yeṭleb ttaɛwiḍ. Kulci ad t-yerr ɛla qiyas, yeɛni lḥadit-nni n Ssayida Ǧamila, tameṭṭut n Thabit bni Qays, i d-yusan ɣer Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u nettat tella tezweǧ yakan. Tenna-yas, ya Rasul Llah, ur d-kkiseɣ ara deg urgaz-iw, yeɛni kra f acu ara t-ɛeyybeɣ deg ddin neɣ deg lxuluq, walakin ur t-iḥmil ara wul-iw. وأكره الكفر في الإسلام, yeɛni lukan ad kemmleɣ akka-yi, ad uɣaleɣ ad t-ɛeṣṣuɣ fi kulli cay. Nekk ur bɣiɣ ara akka, am akken ur yeffiɣ ara fell-as zzwaǧ-nni. Yenna-yas Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d acu i m-d-ifka d lmehr? Tenna-yas, ifka-yi-d lḥuc, tibḥirt. Teqqarem tibḥirt, a ccix? Tibḥirt. Yenna-yas, أتردين عليه حديقته؟ Tenna-yas, وإن أراد زدته. Ma yella yebɣa ad s-id-rnuɣ sennig wanect, ad s-rnuɣ. Iɣra-yas-d i Thabit bni Qays, yenna-yas, يا ثابت، اقبل الحديقة وطلقها تطليقة. Yeɛni yiwen, ma yella tameṭṭut i yellan tebɣa ad tekkes iman-is deg lɛiṣma n wergaz-nni, lazem ad s-terr lmehr-nni, u ma yella iṭleb ciṭuḥ n ttaɛwiḍ, على الاتفاق، المسلمون عند شروطهم, ad s-ternu ttaɛwiḍ-agi. Ma yella d argaz-nni i yenneqlaben, lazem ad d-yenṭeq inebran, وفي هذه الحالة, a ccix, tameṭṭut-nni ur telzim-itt ara lɛidda. Tezmer ad tezweǧ s azekka-nni neɣ ass-nni beddat tameddit-nni. طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Ulac lɛidda. Walakin tella yiwet lḥaǧa yeṭnin, lmehr. Ma yella yefka-yas lmehr, ad s-terr d azgen. Ma yella ur s-yefki ara nnefs, ma yella ur s-yefki ara ɛad lmehr, tettsayal-as cerɛan ad s-yefk azgen n mehr lmitl. Ya imma ma yella mtafaqen fell-as acḥal, ad s-yefk nnefs n wanect-nni, azgen n wanect-nni. Ma yella ur mtafaqen ara ɣef lmehr, qqaren mehr lmitl, yeɛni ayen i nnumen lɣaci deg tamnaḍt-nni, deg lǧiha-nni, ɛla ḥsab lɛada, d acu i ttawin d ddheb, d acu i ttawin rubbama d lfeṭṭa, d acu i ttawin d lqecc, d asebbaṭ. Tettsayal azgen. إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Arma d ayen teɛfa rubbama tmeṭṭut-nni, ad s-tini ur ḥwaǧeɣ ara ad k-d-rreɣ kulci, neɣ ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-tefkeḍ azgen-agi, xlaṣ. Niɣ ad yeɛfu nettan, ad yili d ccahm akka, labas, s tfenṭazit, ad s-yini maɛlic, yeɛni, ǧǧiɣ-am-id kullec, ur yi-d-ttarra ara, yeɛni, azgen. D ayi i itebten, yeɛni, asmi ara yili yettwafsex lɛeqd, neɣ immug-d yinebran uqbel, yeɛni, n dduxul, uqbel ad tili d tmeɣra, uqbel ad teddu teslit ɣer wexxam n wergaz-is, u ad teḥṣel lxulwa. Idan, lɛidda ulac, walakin lmehr tettsayal azgen neɣ nnefs, akken i teqqar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Sswal daymen yetɛedda ar wayagi, iseqsa-d gma-tneɣ, yenna-k, هل الفاتحة، معناها عقد الفاتحة، العقد الزواج العرفي yettwassen ɣur-neɣ zik-nni, Cka ruḥen ad xedmen tameɣra, akken i ad nɣer lfatiḥa. Anɛam. Tagi. Yenna-k hel wagi yesqeḍ bittaqaddum. Hel mɛa lweqt iɣelli, ibeṭṭel, akkagi, wala bla ma yettwafsex, bla ma kan. La, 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 la. Mebla ma yella yettwafsex, mebla ma yella rubbama inṭeq-d, yeɛni, inebra n urgaz, lɛeqd yezmer ad idum, yeɛni, d iseggasen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeɛqed ɛala Ramla, Ummu Ḥabiba bint Abi Sufyan, nettat deg Lḥabaca, lmudda teqriben waḥed 5 snin, u d Nnajaci i yettwekklen, yefka-yas lmehr, u iwekkel iman-is f Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u yefka-yas-d lmehr men ɛandu, yeɛni Nnajaci ɛla lhadiya, yefka lmehr, yeɛni n Ramla sɣur-s, d lhadiya i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yefka-yas-t i Ramla bint Abi Sufyan. Ayweq i teqqel-d Ramla bint Abi Sufyan, qqaren-d, yeɛni, ɛla larjaḥ, iɛqed Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fell-as, yeɛni, s lwakala-agi n Nnajaci deg tmurt n Lḥabaca, u netta yella deg Lmadina fi ssana ttaniya lilhijra. Umbeɛd, ayweq i tuɣal-d Ramla bint Abi Sufyan, tuɣal-d lwaḥid Ǧaɛfar ben Abi Ṭaleb, raḍiya Llahu ɛanhu, deg useggas wis 7, baɛda ɣazwat Xayber, teqriben lmudda 5 snin arma d 6 snin, u netta lɛeqd-nni ur s-iɛawed ara Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Idan, annect-agi nesla-yas cḥal tikkelt akka, ma yella yezzi-d useggas, ma yella kada ur mazal ɛad ur tedda ara tmeṭṭut, amzun ad ɛawden. La, la, la. Tikwal ur d-yettuɣal ad yexdem lɛeqd-nni, ad iruḥ ur d-yettban. Ad iruḥ ur d-yettban ara. Ur qqar ikemmel, imawlan n teslit-nni neɣ teqcict-nni ad ɛudden am akken yeḥbes. Ulac licara d-ibeggen belli atan yeḥbes. Tura wala licara belli atan ad ikemmel. Dayi snat lfatawa i yellan, a ccix. Tura ma yella iruḥ ur d-iban ara later-is. Ur d-iban ara. Iruḥ ar lɣerba. Tayi, la, la, ur d-iban ara later-is, ur ɛlimen ara anida-t. Dayi teɛtedd lmer'a ɛiddat lɣaib ɛanha zawjuha, lmudda n 4 snin, wa ternu 4 chur u 10 ayyam. Yeɛni lmudda n 4 snin d lɣaib, umbeɛd ad t-ɛudden yemmut fi ɛidad lmawta, ḥetta d ayen ara d-iǧǧ deffir-s, zemren lwarata-ines, yeɛni ad t-bḍun, u tameṭṭut-nni beddat ad tawi lwert zzeg-s, yeɛni, ad tawi lwert zzeg-s. Idan 4 snin ɛeddan, ur d-iban ara later-is, ad t-ɛudden d lɣayeb, ad ternu 4 chur u 10 ayyam d lɛidda-ines nettat, 4 snin-nni dayen zemren ad awin lwert, umbeɛd ad tɛudd iman-is, yeɛni mutawaffa ɛanha zawjuha. Ma yella iruḥ, iggumma ad d-iqqel, u ttaṣlen did-s, ur s-tewqiɛ ara, ila axirih, ad d-ɣren i win i iɛeqden akken gar-asen, biṣifet lqaḍi, biṣifet limam, biṣifet ccix, waḥid ccuhud, xaṣṣatan ma yella mazal, yeɛni, ccuhud-nni yellan cehden ɣef lɛeqd-nni, wa yatim taṭliquha ɛan ṭariq lqaḍi-nni, yeɛni, mačči lqaḍi ameqqran, wa innama limam-nni d lqaḍi daɣen. Zemren ad t-ɛellen d lqaḍi n wagar-asen, biḥuḍur ccuhud, ad msiɛlamen ikkel belli atan yesnebra-tt-id, yeɛni, deg urgaz-agi, wala ɛiddata ɛalayha. U daymen deg ubrid-agi, ncallah, lɛuqud-agi, iseqsa gma-tneɣ-agi, yenna-k d acu lferq yellan gar lɛeqd lɛurfi, lfatiḥa-agi i nxeddem deg wasmi yecfa yemma-s n ddunit di tmurt-nneɣ, akked lɛeqd-agi lmadani, wagi l'état civil. Tura lɛeqd lmadani iḍmen lḥuquq n lɣaci. Xaṭer iwweḍ-d lweqt anida lɛibad nekkren lbaṭna, anida tura lɛibad neḥku nekkni nxeddem, neɣlef lumur n ddin, nettcerriṭ ɣef limam, u ixeddem lɛeqd ma sersen-d ɣef ṭṭabla lɛeqd lmadani. Allah ibarek. Idan wayi d zzyada n lḥirs, yeɛni, yelha wannect-agi. Wa immug i wakken tameṭṭut ad teḥfeḍ lḥuquq-ines, izerfan-is, kif kif daɣen ad iḥerz wergaz daɣen-nni izerfan-is, u ma tella-d dderya gar-asen, yeɛni, ur seɛɛun ara lmuckil i wakken-nni ad hen-ketben, yeɛni, u ad ttwaqeblen deg lmustacfayat, ila ɣayr dalik, lazem ad yili un livret de famille. U lafḍal ad ɛellen akka lɛeqd-agi. U lɛeqd lmadani, lukan ad yemmag iman-is, fahuwa ɛeqd, yeɛni, muktamil larkan, ixuṣṣ rubbama yiwen n rrukn, liannu neẓra amek i ttemkataben, yeɛni, lbaladiyat, ṣṣiɣa tella, liannu ttinyin dinna. Lwali n tmeṭṭut yeḥḍer, ccuhud ḥeḍren, argaz yeḥḍer, tameṭṭut teḥḍer, u ixelleṣ lmehr, a ccix. Lmehr iǧuz, akken i d-qqaren lɛulama, yaǧuzu teqdimuh, kama yaǧuzu ta'xiruh, kama yaǧuzu teqdimu baɛḍihi wa ta'xiru baɛḍihi. Yeɛni, iǧuz lmehr-agi ad iwexxer walukan ɣef tmeɣra, yeɛni. Fa idan nezmer ad s-nkemmel. Ikemmel meḥsub lɛeqd ccerɛi, ixuṣṣ anagar yiwen n rrukn. Lukan ad nṭall ad newzen, yeɛni, ad naf menhu yettaznen akter d lɛeqd lɛurfi. Xaṭer deg lɛeqd lɛurfi ad dduklen ccuhud, baba-s, yeɛni, neɣ lwali n tmeṭṭut, mačči lazem ad yili kan d baba-s, yeɛni lmuhim lwali-ines, rriḍa d ṣṣiɣa-nni n rriḍa ara yilin, ur ttsemmin-d ḥetta d lmehr. Yeɛni neqqar-as taɛmamt, ccerṭ, leǧhaz n tmeṭṭut, ttsemmin-t-id, ttawin-t akkenni ass-nni, yeɛni n lfatḥa-agi. Fa idan d wayi i yellan, yeɛni d lferq. Wasmi ara yili, yeɛni yemmug lɛeqd lmadani, umbeɛd shan, ttun, llan wid i itettun akk ur xeddmen ara lfatḥa-agi, ad s-nini, yeɛni, min bab faqaṭ ṭṭuma'nina, wicqa, anu ad d-awin ccix, wa ad ɛeqden, wa ad ɛeqden lɛeqd ccerɛi, walaw beɛd dduxul, yeɛni ad ddmen lɛeqd lmadani-nni belli am wakken iktamel, ad s-rnun faqaṭ, yeɛni, tamsalt-nni n lmehr. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Amin. Yiwen iseqsay, yenna-k yebra-yas i tmeṭṭut-is tlata tikwal, meɛna yenna-as, Semmeḥ-iyi a ccix, tlata tikwal. Yiwet, yeɛni yiwen lmejles, yiwet tɣimit, yiwen lmejles. Yenna-yas briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am. Yerna yella yeskeṛ. Yeswa, ḥaca timira, yeswa ccrab, yeskeṛ, yenna-t. Nettat teltazem. Mbeɛd tḥaz iman-is yiwet texxamt, nettat d warraw-is, yerna qqimen akken d iseggasen, netta weḥd-s, meɛnaha ur s-nejmiɛ ara, ur s-nejmiɛen ara lfirac, ccta ur s-nejmiɛ ara, sanawat gar-asen. U tura taggara-agi, iseggasen-agi ineggura, bakken cchuṛ-agi iɛeddan, urgaz-agi yerra-t-id Ṛebbi leɛqel-is, yuɣal yettẓalla, iseggem Ṛebbi lḥal-is. Lḥemdulillah. Tura yerna yebɣa ad isemlil tasa-agi d wi turew. Ad isemlil tawacult. Ad yuɣal ɣer tmeṭṭut-is, aya. Ɣer tmeṭṭut-is d warraw-is. Iseqsay acu n tewwurt ad t-iṣṣuḍ ar wayagi. Zi s ttefṣil cwiya d ameẓyan a ccix. Tamenzut, ad nini wa ṭṭalaq bidɛi, yeɛni ur iǧuz ara yiwen, ur iǧuz ara yiwen ad yebru i tmeṭṭut-is, wa s-yini briɣ-am, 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 neɣ anti ṭaliq, ṭaliq, ṭaliq. Ṭṭalaq ssunni ad yili yiwet n tikkelt. Llan kra nwan belli ṭṭalaq n tidet ḥaca ma ihder-as tlata n tikwal. Annect-ayi d lɛurf i yellan, yeɛni ixṭa ccreɛ n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Tayi tamenzut. Ktir min lɛulama, xaṣṣatan Ibnu Taymiyya ɣer tama-yi, ɛudden inebran-ayi tlata n tikwal akka fi lmejlis lwaḥid, mi ara yili sdukkel-iten-d, ɛudden-ten d yiwen n ṭṭalaq, ittwaḥsab d yiwen. Mačči d ṭṭalaq-nni ara yili tameṭṭut teḥrem ɣef urgaz-is arma dayen tɛawed zzwaǧ, yeɛni. Wa innama ad t-ɛudden d yiwen n ṭṭalaq, u tameṭṭut-ayi d urgaz-ayi xedmen leɣlaṭ. Ur uzilen ara deg lweqt-nni. Awalen, ɣas Ṛebbi ibra-yas u netta yella yeswa, yeɛni, fa ṭṭalaq-ayi yaqeɛ, yeɛni ṭṭalaq ssekran yaqeɛ. Bittifaq lfuqaha, ad t-neddem biɛayn liɛtibar. Umbeɛd yeqqim leɣlaṭ, acuɣer mi tfuk lɛidda n tmeṭṭut-nni, acuɣer ur friqen ara? D wayi ay d, ur ttɣaman ara deg yiwen n ssqef. Tura tayi, ncallah, yeɛni, ɛla ḥsab wakken i d-sseqsan, d wayu ɛlim armni i d-iceyyɛen asteqsi. Yeɛni, ah nṣeddeq wa namen, yeɛni, belli fiɛlan, yeɛni, ur nejmiɛ ara lfirac lwaḥid. Idan, ḍḍarar meẓẓiyet, yeɛni, yejmeɛ-iten yiwen n ssqef kan, ineffeq-d fell-as, yella ineffeq ɣef tarwa-s, nettat tettett lwaḥi d tarwa-s, ɛeddan iseggasen, fa idan xlaṣ, yeɛni, lɛidda tayi yuɣal ṭṭalaq ba'in baynuna suɣra. Yella ṭṭalaq rrejɛi. Lukan di lɛidda-ines yezmer ad tt-id-yerr mebla ma ɛelmen-as lɣaci, gar-asen kan d Sidi Ṛebbi, subḥanu. Walakin mi tɛedda lɛidda, ad yuɣal yefreq gar-asen ṭṭalaq-nni baynuna suɣra. Iwacu baynuna suɣra? Yeɛni yezmer ad iɛawed ad yeɛqed fell-as. Lḥell tura. Barakallahu fik. Lḥell tura ad uɣalen ad d-jemɛen ccuhud, u ad sɛelmen lɣaci, u ad uɣalen, yeɛni, ad iɛqed gar-asen ccix men dar ujdid, u ad s-yexdem lmehr neɣ taɛmamt neɣ ccerṭ, yeɛni, d lǧehaz men dar ujdid. Walakin yettwaḥseb yiwen n yinebran akkin, axaṭer ur tɛawed ara zzwaǧ tmeṭṭut-ayi deg wasmi s-yebra akka urgaz-nni. Ad yettwaḥseb inebran-nni i iɛeddan, lukan ad iɛawed ad s-yebru tikkelt ṭnin, yezmer ad tt-idir, lukan ad iɛawed ad s-yebru tikkelt tis tlata, ur yezmir ara ad tt-idir. Kan akka, s lemɣawla, ncallah, ccix, sin sswalat. Ncallah. Yella yiwen n sswal d amezwaru, yeqqar-ak, i tmeɣra, acu lḥukm yiwen ad ixdem la pièce montée-nni ixeddmen akkenni, la pâtisserie. Idan akk sswal, acu lḥukm win ixedmen taxatemt n ddheb bac ad d-ibeggen iman-is, yezweǧ, iɛqed iḍudan-is, surtout aḍad wis tlata, D acu lḥukm-ines? Awalen, yeɛni, l'alliance n ddheb, tayi d tamenzut ad nebdu, ddheb ḥramit ɣef yergazen. Akken i d leḥrir daɣen ḥramit. Yeqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, lfeṭṭa maɛlic. الذهب والحرير حرام على رجال أمتي حلال لنسائهم. I d-yeqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام، والحديث في صحيح الإمام مسلم وصحيح الإمام، مستدرك الإمام الحاكم. Tayi d lḥaǧa tamenzut, ur iǧuz ara ɣef urgaz ad iɛelleq lḥaǧa i yellan d ddheb. Tura ad d-nas ɣef temsalt-ayi n l'alliance-ayi, fa ur ithbit ara yeɛni deg ddin belli argaz ad iɛelleq, neɣ ḥetta tameṭṭut ad tɛelleq lḥaǧa ara d-ibeyynen yeɛni belli هذا من باب الزواج, atan yezweǧ neɣ tezweǧ. Annect-ayi من الأعراف, rubbama ur ẓriɣ ara amek i d-wwḍent, d lɛadat n yiberraniyen. Nekni argaz ad yawi lmehr i tmeṭṭut. Tura lmehr-ayi yezmer ad yili d taxatemt, akken yezmer ad yili mačči d taxatemt. Idan mačči lazem mḥettem ad tili txatemt-nni. Idan ma yella ixdem-itt yiwen daɣen akka, yezmer lḥal ad nekcem من باب البدعة, belli am wakken yeɛni yethbet di ddin belli argaz ad yexdem taxatemt. Idan lukan ur tt-ixeddem ara ay axir, wa ur d-iwi ara ad yexdem taxatemt-ayi على أساس أنه nettzewweǧ. Teqqim tamsalt yeɛni n la pièce montée, d wayi d lgaṭu a ccix, zemren ad t-ččen, zemren ad t-ččen, وإنما tekcem deg الأعراف. الأعراف نستقبح منها ونستقذر منها, yeɛni ayen i nezmer ad nesteqder, yeɛni ad nesbiɛed neɣ ad nesqerreb. Nekni tajaddit-nneɣ ur tekkir-d ara ɣef annect-ayi, walakin ma yella ibeddel, tbeddel lɛeqliya, zedɣen lɛibad rubbama deg temdinin, kecment-d kra n leɛwayed في حدود. بارك الله فيك. Mebla ma yella ɛudden zzi-s lbaraka, ad tcebbihen matalan s lkeffar, neɣ rubbama ad k-qqaren ad nečč lḥaǧa taẓiḍant i wakken ad nesfal lḥayat-nneɣ, merra tili d taẓiḍant, kecmen yeɛni rubbama deg ttaṭayyur i temsalt-ayi, rubbama deg ccirk والعياذ بالله. Ma yella teqqim d tamsalt, bɣan isli-nni d teslit-nni ad ččen lgaṭu gar-asen, wa ad ḥeḍren yeɛni at uxxam-nsen, wa ad ferḥen s yis-sen, acemma ur illi ikcem annect-ayi deg lɛurf, ur d-yenna ddin ala, ur d-yenna ih. U lɛurf-ayi, ma yella dduklent في حدود الأخلاق, mebla ma yella ccṭiḥ gar tlawin lwaḥi d yergazen rubbama, annect-ayi إن شاء الله جائز. يعطيك الصحة يا شيخ. الله يسلمك. Ad k-ikrem Rebbi سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين أجمعين. Lǧawab n wass-agi, qbel ad nsali nnuba, dayman nesmekti-d l'email tacerɛit@entv.dz. Ar temlilit di tedwilt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام.